mofo no abate kan moru na tali bara burula bukugunte tukutukuyo. De borochere rebongo ya amene tabiya ka ahini deri no. To haika bara Tilasi si asilama ngagani. Nono da che ifo ka kandiri ka sasa katuba kagafara ngare anorukwe kwibirga. Tumi norukwe kwibiri abine na tam ka bara a tuba koyayi akwai kwaitare, hadisika Zan sallallahu Alaihi wasallam, ka cika ina rikwe beri a tere bine ka bine cin yi na ta nwane tuba, da ya bine di bisa, ambara warka abara bara a adere aga

asilama As makyɛ ifɔkraa nnhunaheitɛ mbɔngɔ sɛ kammoru nataaliokabara buruula abukoguntɛ domi nnɔrekwɛkwɛ ebihiri akyɛhɛ ifɔkraa wɔrekaayo mbara ntaalite kó tukuboromo yɛ sɛ mboroma so dilla károkɔso hawe nnɔrekwɛkwɛ ebihiri sɛ ka agunwɔnnɛ nnɔrekwɛkwɛ ebihiri ana burodi. انا ليفاني اغنانا كيتريغو كوتشي يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم اذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا يا لبيب الله صلى الله عليه وسلم انا هيته من الامه سنا تالي كابرا برولا

Irpe ma barakacin sèhiyo, da ya nindi sahabi fokan je Ubaani, nya ci, Ni iripe dia ma burodi man sifar Domi domin faganna, man parani se irin suka bara, irgunu burodi kuna karu kasu bai. ci sallallahu Alaihi Wasallam burodi,

de bor fo si mojine nga ngay ne hay biri tiki noni nkam akuna no de asilama mo yasi abahini kate ka moruna ta dio ka bara tukutuku yo mene yo la bu kate yasi no abahini ka moruna ta dio di to de ya sinte ababara boro din koto mba moruna zangiya nono boroma chay foka mm. ci rikai nnorkwa ikpe beriga ambara kuka kwetere nhari kambunwa banani a kwetere amma morani na zangaya yanokwa yanayi ngariban na boroma mace ifo kan zugu na bine ce ifo ka bine wis-wis-wis ya kruka aka mahinim bine ne na zangaya yano mahina raka tilasi bara sakuru inor kwe kwe biri gani ubongo ngano ngono. Ebi edu kuna no kwene boroma cha ifoka mmoru na gono yo mfolonku nhini yu zaka. Dea masu gono mfolonku. Bema ntu tuma gono yu di nga ya kana lasa buberkete yu. Hayo di kuna kwene ngano boroma ce ifoka warka yu chu bara boro Kabara boro fisonte yu kanor kwe kwe

bbiebe az na yaa gha bite si mmadụ nasabu mgbkwụna bụru a bara ngwu jirimai gwatotimiokwụna ambowdisizaa ma jiri na ngwkwu tarid ta todd nteai ngari hawe ka bara mba awe ọrkp ekpe ri anwere gk gwụ ngwua si awe dicherema totụ to fogna ọkpekpe ri na yabara ahima boroma hawi akwai terese kabisa ka bisa halittayo da hadisi kaya ka andibi sallallahu alaihi wasallam agogo borfano meji ka a ƙirƙurbi na nanu mechine machi maci haifo ka nhawai kwe ekwebere mahawaya akwai terese zanka nhawai

nadiba nna kwa-ene gboro mace ịfọka nhonwunwe o haifoka-abara inorukpa ana-adisi ka abara gomini beri begiri atanyo ka-abara nha mburu mu ese ma ohonwe-ara yanuwa-okwa-ene gubu ka-abara haifoka-adisi war kayu nga ubara ga nse amma warka a nacewacci a sisibi da ci haifo ka na nka ka gunun nufo ka ba ka talifo te n'an da kan kuno masu cika ahu na yawa cire a gunu a warka bara calma ke cire gunu na haiku ga calma yana masu ka tama. inor kwa kwebeeri a hini kate a kwetere moma hibinga ba aufo zaka yano masuka ku tama haifoka foka niidiakaa atukuyo abara atukuyo tukuyo i nor kwa kwebeeri cere se